jingkermen nagam tagari baga jai mriu kombagalong kadon gajima ladangi ngimiki menta. Saya compare pimo meeting jangko VPP na banta ka by election harangdo, but next ar fly tarik apo yo shopping sapej mo kolong kumno jing bun mriu kambun ni harangdo ne kambun hayong shopping sapej try kani ka video ka balong meeting apo yo harangdo, but hauni utayo man sepenmi ka jing ka meeting jangko VPP ban long hang tai apo yo shopping sapej kani ka video balong meeting harangdo mo Pak sedih ini belasat kok sosat belasat tar sosat nawar bentang ini Pak do political scientist ubri ubat sopo Pak yang ini benta ubri ubat tebet Pak yang ini benta ubat day unai day nehu ubat ubri di barabar kiong ude uway na penendikaki political critic di tebet Pak yang ini juk kebangta one of the best political critic of the generation katakan dari kami kibriu na bar kikinto batu ay ke jiro yaw ni ukartong uji kami ka burong ni ka janriu bangun dan bapik posho nani sakaman naru mga boys of the people party kami semua kan say kibriu ka scam kan say kibriu ka bek kan say kibriu ka biang bagan ka burong ya ka janriu to kum gadak jome jing pensem kum gadak pengendak ay ke jing koshan ya ka boys of the people party to ini pertalang bani kinangaram janga boys of the people party nini yang Hagani ka po, lalo ka lang kabala ang karpato, one tour, kamani ikmat, kanang maganda ka sur, kabagi porta, yaw pra, kanang ka sur, kabajam. Yan to, yan to. Anilang sini smart kini kebayang kibalong kibanay ke jingkersyan ya ka boys of the people party ngimday ban leran ngimday ban shifting inuno ngin pini ken bangilong kibaray na ko donor bangin ay ke jingkersyan nga karpat na mga alilang sini smart ngini portalang bangi kinangalam jang boys of the people party ya ka sharp jang party bat ba kani ka party amday ta bagan job hagani ka MP election hendrai kan raru kan thau sarkar nadu usna arhobra bat kombagalong menta kanika party kala yoru ya kata ka jing paikmat jong ki para garu gojngi sha garuils ki bong de satang kanika party kabalong shisha ka jing kermen nagam tagari bat ka jai mriu kombagalong ka don ka jima ladangi ngimiki menta menagani ya bagi samla ki isu ki let shek shapo ichamati ki shapniap ki samla garu ki let shapo raja bala ki shapniap kata agak dekat jinja kabla ja agak dekat rigi tengah kerpat namar kata kadau ya gitu sisa kibala raikut bangangan le ai nam tagari baga jat beriu dah bangai don menta haga boys of the people party kim dai shu bandang pet air kim dai shu bandang pet beriu nrai ken penpau perthai be habashai ginong kershan jonga boys of the people party tenamata saisi ngakintu ya gitu kibadon haga rigi jaga kibakwa bani shimtalang bani habangi pertang ini ralangi kikti gaji ban peni ba shisha ni ko apne dan banta ban pentigna ba ngin penjob ya ga boys of the people party nangni na po ramrai constituency ngin namsa nangni na po motion road constituency ngin penjob don buram haga snam Arpopra ngin penjob MLA nagani constituency but ngin tip ke parti ke penyanyi re ngin tapek yau pra on la poi kita kapor nabul pra un sinsha naga thong bajui kalong ngin ban job like poar naga like real tali constituency kata ngani ka target bajui kata ngani ka thong bajui balai ngema larangi ngetali kum ka jan re balai ngema larangi paipa ngetali nilong ko nama ka tarau ngai wer ilang borok kita nekpor ali ini snok tilang daga bangi shimta bangi pertalang bangi kinagalam jaga party ya ka sharp jo pra ngenum lek siing daga jing sanut yo dan na preng jongpi ki balik pai yo ki so sanut chesmang na so sanut kami pertapra mene namar bangi yang kampaji wan jenis ma ngene pertalang bangi ya ka sharp ka jo pra ngenum tengkai ngenum laran kenang bangin penisha bau party baga party pra bau pra un job hagan election nangni napo motion nadu ke election sheet teng semoi MP bat kumjuru ya gani ke MLA election ini pertal rengkat bangi hagan ke por ke pemerintah how pra saya sisir how pra ngakerpat pepidi trai stom pidi pensu tulang
Yegi wei pat kibam la ban poi sing ke jaga. Banyak snow yang ke jing pensai. Naga yang ke jongi kom kinang lam. Kublai shiboni pi, ublai utur kui pi baro.